Bid'apo una signora riccamente Setzida in sa cadrea anca subranca. E una musca chi inie fit bolende Si ch'est posada subra 'e s'ala manca. E bid'apo una signora riccamente setzida in sa cadrea anca subranca e una musca chi Ma bidu chi fastizu li fit dende, si l'at catzada cun d'una farranca. Oh ite isfortunadu deo so, sa musca l'at basada e deo no. E ma bidu chi fastizu li fit dende si l'at catzada cun d'una farranca Oh ite isfortunadu deo so e sa musca l'at basada e deo no sa musca l'at basada e deo no. Bid'apo una signora riccamente, bid'apo una signora riccamente, setzida in sa cadrea anca subranca e una musca chi inie fit bolende si l'at catzada cun d'una farranca. Bidu chi fastizu li fit dende, si l'at catzada cun d'una farranca, oh ite isfortunadu deo so, sa musca l'at basada e deo no. Bid'apo una signora riccamente, setzida in sa cadrea anca subranca e una musca chi inie fit bolende si l'at basada cun d'una farranca. Bidu chi fastizu li fit dende, si l'at catzada cun d'una farranca, oh ite isfortunadu deo so, sa musca l'at basada e deo no. Mi che fuida po torrada mi nde sena itellu ca no ghileta bellu cande cherio sa salarare Monterosa mi che fuida Monterosa in bidda no dda potzo coberare a Sant'Andria cada da torrare cada torrare mi sa Chie chie mi l'at fatu zente de noto zente furistera se ba mi che fuida Monterosa se ba mi che fuida Monterosa Mi lu das a su chi so deo tu no l'as a dare a unu loro ma che ses gai a loro chi mi lu fetas cun Cuntzertu abbasantesu de Abbasanta, cumintzamus immediatamente presentende sos lùmenes e sos petzos. Felice Cau. E ite petzu? Cantamus. It no, ite boche ses tue? Sa 'oghe. Ite li nazes a sas partes in sa bidda brosta? Ite 'oghe faes? Ite boche? Contra. Franco Piras. Pipinu Cocco, mesu 'oghe. Piras Thomas, bassu. Flores Silvano, mesu 'oghe. Una dimanda chi semus faghende a totu cantos est custa formatzione, custa formatzione dae cantu tempus esistit? Custa formatzione est sighinde sa prima formatzione chi amus comintzadu quasi po giogu, de s'otantunu a como, e como. Ogna tantu calicunu si perdet in viaggiu po impegnos o atera cosa e unu ricambiu tenimus, custa semus zai una bindighina 'e annos, Peppinu, Thomas etotu a bindighina 'e annos, semus zai diventende antzianos cun issos puru unu pagu. Però si si perdet calicunu e calicunu torrat a intrare a nou cheret narrer chi comunque in sa bidda s'est fata faina bona pro fagher E no est no est facile gasi comente po atera bidda, però po como semus salvande ancora custa zente de chi tenet volontade de de sighire custu custu tipu 'e cantu. Un'àtera de sas dimandas clàssicas chi si faghet e chi bos fago ca est comunque semper interessante est comente azis cumintzadu a cantare, propriu personalmente, cada unu de bois. Cando io io faeddo po a mimi e issu faeddat po issu. Esatto. Sempre comintzadu cun d'unu 'ompare meu, casi po giogu. A pitzocheddu, a pitzocu zovanu. Su setantotto. Fo appena conciadu de militare, amus provadu giogande, cun issu amus fatu, issu faiat contra, io faio bassu a solas e amus fatu provande provande, istrochinde sos ateros no, però cantiamus unu pagu sos cantidos de de sos tenores prus famados no. Sos antzianos nostros fuin unu pagu arrennegados cun nois e nois nos iscurtiamus, poi si Custu depo narrer gratzias fintzas a s'associatzione tenores cando est naschia at zau un'impulsu a essere ognunu issu e assora amus fatu unu passu in segus in sas cosas chi fuint sos cantidos nostros e oe potzo narrer ca si semus acatados ca nd'amus fatu duos a innantis ca cantende su nostru semus calicunu, faende sos ateros cantos semus nudda. Si calicunu cheret annanghere s'esperientzia sua in custu sensu Comente est comintzadu Franco est subitu dopo chi est arribbadu cun nois. Passione. Ah, passione. Mi ch'at tiradu a intro e cun piaghere potzo narrer. E duncas inoghe b'at una cosa chi est interessante, azes fatu una chirca duncas dimandande e ascurtande sos tzios mannos. Si, non funt in meda, funt tres o bator, calicunu poi si o si che fut arretiradu, però duos in particolare o tres an ajadu unu bellu azudu po su gruppu nostru po cantare s'Abbasantesa. Cantas modas, cantos petzos, cantas tipologias de cantadas bi sunt in Abbasanta? Cantande de sos cantidos de de cumpanzia, namus, sa cantada a sa 'eretta, A sa 'eretta. no a sa seria, no a sa 'eretta. A sa 'eretta. Chi no isco si cheret narrer cantada Direttamente o cantada 'erettu subitu senza de pensare, una cosa no isco ite s'origine tiat esser, però creo chi siat giusta a sa 'eretta, pronta, prontamente. Su ballu abbasantesu, faghimus su biccheri, unu ballu tipicu de sa zona nostra. Sunt duos ballos diversos, su ballu abbasantesu. Si, unu est su passu, su ballu abbasantesu e su passu abbasantesu, prus giustu a narrer, su passu abbasantesu e su biccheri, chi si ballat in sa zona nostra, su Guilcer, namus in custa zona Estudiantina, otada trista, faghet parte de su repertoriu de sos cantidos nostros de Abbasanta. Poi amus cuntenniu puru de ateras biddas sos cantidos, sa missa, sa missa cantada, sa missa manna. Infati sighimus totu sa missa cantada a tenores, fortzis semus s'unicu tenore in Sardigna chi cantamus sa missa rispetande sa Sa liturgia de sa missa no est a cantare Deo ti salve Maria a sa comunione o a cantare un'ateru cantu fuori programma, no, sa missa tenet una liturgia de rispettare e cheret rispettada custa, custa est cantare una missa, diversu de cantare unu Deo ti salve Maria in calchi ateru momentu chi est fuori luogo de sa e cussa dd'amus salvada, puru su cantu de sa Chida Santa gosos de Pasca e de Natale. S'ùrtima dimanda chi bos cherio fàghere, prima poi de nàrrere ite amus a cantare, est una dimanda fortzis chi bos paret particulare, ma deo cherio ischire ite traballu faghies o faghiabazes o ite tipu de estratzione sociale azis. Como o cando apo comintzadu a cantare? Ambas duas sas cosas. Cando apo comintzadu a cantare fo mesu pastoreddu e operaju casi. Como fatzo s'autista e sos pullman. Eo faio su su poliziotto e però fizu 'e bizantinu. Como ses in pensione. E so in pensione. Deo so veterinariu e apo comintzadu a cantare cando fia istudente, zoventude. Zoventude. Esercito. E. Deo muradore invece, artigianu. Perfettu. Ite nos cantais como? Faghimus una pesada a sa 'eretta, dda furriamus a ballu e poi faghimus su bicchinu. Su bicchinu. Si bastat s'orariu, poi si cheries azzungher cosa azzunghimus, si no illonghiamus, fai si cumprendit. Abarramus in custu tempus comente totu cantos, si no no che bogan dae inoghe. Cuntzertu abbasantesu. Gràssias.